Ajá, ¿qué tal? ¿Cómo están, queridos hermanos? Sean bienvenidos de nuevo a otro bello directo de Final Fantasy XVI. Espero que todo se vea y se escuche bien. O creo que no. Ajá, ¿qué tal? ¿Cómo están, queridos hermanos? Sean bienvenidos de nuevo. ¿Qué tal, Estrato? ¿Qué tal, hermano? Bienvenido. Bien, bueno, ¿en qué nos quedamos? Mandíbula. Ah, sí. ¿Pero qué es esto? ¿Un directo temprano en domingo? Dios, esto es un sueño. Saludos, Sensei. ¿Qué tal, hermano Daviel? Saludos, qué bueno que estás por acá. No, no es un sueño, hermano. En realidad quería empezar antes, pero ayer ya no pude jugar y hoy, estaba haciendo cosas todavía. Ya saben, cosas de señoras. Como haciendo el quehacer y todo eso. Oh, mira. ¿Ves el cristal? Está dentro de la montaña. Ah, no manches, sí perdió las manos, güey. O sea, no se le regeneraron, pues. Why do they start? What has that gutter rat done to me? Dice Rainier, buenas, buenas. Ya llegamos. Feliz domingo, Seifer. Gracias, hermano. Gracias. Feliz domingo para todos. Uno lo sabe, si no la jefa se enoja. Sí, es correcto. Toma. Hola a todos, queridos hermanos. Saludos de Argentina. Suerte, hermano Seifer, en otro gran directo de Final Fantasy. Algo, perdón, de sí, Final Fantasy XVI. Y saludos para todos en el chat, hermanos. Gracias, gracias, hermano. He sought to humiliate me. Me! If you hadn't interfered, he would be dead. You truly believe you would have triumphed had the battle continued? Titan would have ground him into dust. And how would he have done that without his head? Shut up! You weren't strong enough, and you call yourself a dominant. Or rather, you did. You mock me, Harbert. Harvard. Do you see, Hugo? You're You weak. are weak. Fuck! But so long as that fire burns within you, there is still hope. There may yet be a way for you to take your revenge. Así como. Tell me, what must I do? Please, I'll do anything. Just tell me. Voy a tocar unas bien frías. Y la jefa manda saludos al chat. Ya se volvió fan. ¿Quién lo diría? Qué bueno, hermano. Salud, salud para tu mamá. Con unas bien frías, bueno, con una bebida 100% no alcohólica, ya lo saben, pero... Is the most concentrated source of ether in all creation. Perhaps you could take advantage of that. Of course, the crystal would not yield her blessing to any ordinary man. But then, you are no ordinary man, are you, Hugo? Clive Rossfield stole your power, but others have suffered a similar fate, and still managed to find the strength to conjure their icon. Como Benedicta. Siempre hay tiempo y lugar para una bebida 100% no alcohólica. Es correcto, hermano. Sí, ya ves, como Benedicta. She too drank of the ether and gained a power beyond human understanding. She did. Ah, ¿bebió del éter? Benedicta. Benedict. Él sufriendo por ella y ella ni de topo. My love. I'll avenge you. Dice Daviel, eso es verdad, siempre hay tiempo, por eso beber es vivir. Es correcto, hermano.
Mm. Euthos is here. Very well, it shall be so. Ah, o sea que este está You may leave everything to me, Your Majesty. bajo las órdenes del ese celestial de... ¿Cómo se llamaba? ¿Pero no lo había atrapado Joshua? Y obviamente no es que lo pudiera detener durante mucho tiempo, ¿no? Pero... Artema, es correcto, Artema, Artema. Cabrón, ¿qué es eso? Orcs. Ah, ¿son orcos? Órale, pues estos sí se ven endemoniados. Did the royalists bring them from Ash? Hacia la oscuridad. Are the beastmen part of the Waluda army now? How the hell did that happen? Hmm. They've spotted us. Stay down! All yours, Torgal! Now, Torgal! Ah, pues no estaban tan difíciles. Ay, cabrón. Ceniza, aunque algo más pequeño que su gemelo al oeste, el continente oriental de Valistia se ubica en una zona con mayor altitud y sus playas de escasa vegetación están rodeadas de acantilados muy escarpados. La plaga ha avanzado mucho más en Ceniza que en Tormenta, por lo que el reino de Waldeth es la única nación que sigue en pie de la región. Mocos. Una especie de hombre bestia beligerante oriunda de Ceniza. Hace tiempo que están en conflicto con los waldienses por el control del continente y su dominio actualmente se extiende por toda la región. La plaga continúa avanzando. Ay, denme 2 minutitos, hermanos. Ahorita regreso. No se vayan.
Listo, hermanos, ahora sí, disculpen ustedes la tardanza. Es que, quién sabe qué. En fin. Yo espero que sigan aquí. Dice Mau. Me voy a esperar otra semana. Sí, hermano, está bien. Resident Evil. Mientras no sigan diciendo que es un virus. Y pregunta de Daviel a Mau que si ya le salió Elena. Dice, sí, me salió por suerte la nueva Elena y pude llevar la X2. ¡Wow! ¿Vos te salió? No, mejor ya me salió 2B, mi segunda A2. Voy a esperar la otra semana a ver si sale en la tienda semanal. Qué pena que no te salió, dice Mau, la nueva Elena, pero por suerte salieron 2B y A2. Yo veré si hoy en la mañana más tarde subo guía de rank 1 con ese Clash of Wills. Ok. Sí, hermanos, por favor. Si ya con el Square en X1, ya voy a armar equipo de nalgóticas. Ay, esas nalgóticas. Haciendo siempre lo suyo. ¿Qué? ¿Hacia dónde voy? Sí. So much for the men of the rock. Dalmekia's finest. Uy, de veras que me gasté mis puntos, ¿verdad? ¿Qué tal, de FVM? Hola, Cipher, ¿qué cuentas? Nada, aquí, hermano, mira. Estoy echándola un rato. Aquí no hay nada más. Bah.
rough enough dash. Ay, cabrón. No estuvo mal. Ay, perdón, hermanos. ¿Qué te han parecido los combates de Icons? Bastante buenos. La verdad es que me han gustado mucho. Sí, yo creo que es de lo más espectacular, ¿no? De lo visualmente más espectacular del juego. Cabrón. Sí, no, pues venía por allá. ¿Y tú, Sensei, ya tiraste por las nuevas unidades o por Squall? No. No, todavía no. No, La verdad es que ni he entrado al juego, ajá. Pero sí tengo que entrar para tirar por... A favor de Electrosfera. Won't be going any further this way. Sí, parece que no. Stairs. This must be the way out. Probablemente. Dice Abiel, entra al juego, te van a dar 14 de lápiz de golpe y ya tendrás algo para tirar. Un buen punto. Dice DFVM. He escuchado bastante que se echa en falta que sea combate en equipo, aunque imagino sería similar a lo que hace Final Fantasy VII Remake. ¿Cómo lo sientes tú, Seifer? Sí, fíjate que esa parte del... es que... sí, o sea, si va a ser... o como es, ¿no? De un solo... que nada más controlas a un solo personaje. Entonces debió ser más hack and slash, o sea, hacer buenos combos, combinación de... Cabrón. Okay.
Ay, cabrón. Ah, cabrón. Según yo había... Ah, les decía, entonces, pues sí, si van a ser un solo personaje, entonces debería ser más hack and slash. Hacer, más, o sea, combos, de hecho, o sea, combos, no nada más dos habilidades, sino combos literal, o sea, con triángulo, cuadrado, círculo, etcétera, no o sea dash, así, combos más largos. Entonces no se siente tanto hack and slash, entonces sí, yo hubiera preferido, por ejemplo, a mí en lo personal, me gusta mucho en el estilo de batalla de Final Fantasy XV, por ejemplo. Dice, ¿qué te pareció ese momentazo cuando Titán pierde las manos? No, no las pierde, se las arrancan. Muy bueno, muy, muy bueno. Sí, no lo esperaba, la verdad. Y sobre todo no me esperaba que no se fuera a regenerar. Ah, cabrón. Pensé que se iba a regenerar, utilizando a Titán. Pero pues obviamente en ese momento ya Clive le quitó... Cabrón. Le quitó el Icon y pues Mamut. Sí, pues por aquí vengo. Ah, acá está la menso. By the flames. Come on, Torgal. Dice... Did do things by halves. As if taking the mother crystal for his own wasn't enough. He had to build his castle in it. Dice, en lo personal, me habría encantado ver qué tipo de moveset le habrán otorgado con el sistema a Sid y a Jill. Sí, sí, la verdad, sí. Estos videos de hace un tiempo, le dice a Mau. Dice David, esa volada de manos aplicaron la ley del ladrón de Medio Oriente. Entonces, dice DFVM, ¿entonces crees que un híbrido entre Final Fantasy XV, Final Fantasy VII Remake y el 16 sería algo más ideal? Sí, supongo. O sea, no está mal. Cada uno tiene lo suyo. Rock G, Safer, ya tenía rato que no veía tus directos. Gracias, hermano, por pasarte por acá. Sí, en lo personal, digo, cada uno tiene lo suyo. A mí también el del 7 Remake me parece bastante bueno. No es de mis favoritos. O sea, pero también como que me tardé un poco en entenderle. Que eso de cambiar de personajes en el momento exacto, por ejemplo. Bueno, no exacto, pero vamos, saben a qué me refiero. Harvard. Let the trial begin. ¿Quién va a aparecer Artema? Ah, no. Es un Iron Giant. Ay, cabrón.
No. Kirieleske. A ver si es cara de coco y Pirin Fighters. Oh, mira, favor del rayo. Aumenta el daño de la tormenta eléctrica en un 10%. Ah, eso va a estar bueno. Seems we're expected. No me digas. So this is the power of Muthos. ¿Muthos? Obviamente algo tiene especial, porque eso de poder absorber todos los Seikons, o sea, no solo es un portador, eso es un hecho. Dice Roger Serenjet, se ve más macizo que el de Brave Exvius, sí. Seifer, ¿qué te ha parecido hasta ahora la historia y la forma dramáticamente épica en la que se cuenta? ¿Echas en falta algún tropo giro de guión de los Final Fantasy clásicos? No, de hecho, o sea, en ese sentido, la manera en la que está contada la historia, sí, está muy buena. O sea, la historia en general, obviamente está bastante interesante, ¿no? Por decir lo mínimo. Los personajes creo que son, o sea, obviamente todo va en favor de Clive, ¿no? Eso es un hecho. Que no es nada malo, al contrario, me parece que está bastante bueno. Sí se esfuerzan mucho en que no te pierdas en la historia. Al final, o sea, bueno, no al final, digo, al final no ha llegado, pero me refiero este tema, por ejemplo, de Joshua, el que no esté digo, siendo, ¿no? El controlador o bueno, el dominante de Phoenix, pues tiene sentido, ¿no? Que que haya sobrevivido, ¿no? Oh, ya estuvo. Sí, la verdad es que la historia muy buena, bien contada. Me parece. What the hell is going on? Are these things here for me? Or for him? ¿Quién sabe? Digo, esperemos que la historia siga igual, o sea, me refiero igual de bien contada, ¿no? O sea, que tenga sentido. Me parece un poco raro
los dije desde el principio, ¿no? Las ambiciones de Annabella. Se me hace muy raro que deje morir así a su hijo. Vamos a suponer que Clive no era su favorito, pero igual sigue siendo su hijo. Y una vez perdido Joshua, también tampoco hace mucho, o sea, no lo sé. Ay, lo lamento, hermanos, no alcancé a silenciar el micrófono. Ah, cabrón. Gracias, Mau. Gracias, hermano. Salud, exacto. ¿Qué quiere el enfermo? Salud. Según los oponentes usarán la habilidad Valentía para fortalecer a sus aliados cercanos y así mejorar su desempeño durante la batalla. Busca el icono y derrota a los enemigos rápido o arriesgate a recibir otro daño adicional. Ok. Espera, ¿ya no había nada? No, ¿va? Ah, es el trono de... Literal. Es el trono. Ok, ya. Ese tornado es como yo imaginaba que se vería el aéreo más en Final Fantasy clásico. Sí, sí, la verdad, sí tiene muchas... No sé si... sí, claro. No sé si hayas jugado DFVM. Si hayas jugado Final Fantasy XIV. El 14, o sea, este es muy parecido, muy parecido. A veces hay cosas que parece que estoy jugando el Final 14, te lo juro. No, es que... Oh, este güey siempre me costó mucho trabajo estarle midiendo. Ve, sí, con eso de que hace su...
Listo. ¿Qué tal, Leo, hermano? Bienvenido. Qué bueno que te pasas por acá. Saludos, mi buen Seifer. Por fin me dio tiempo de pasar por tu canal. ¿Qué tal por ahora el juego? Muy bueno, muy bueno, muy bueno. Dice DF, el 14 recién voy por la expansión de los draconianos, la de la guerra contra los dragones después del golpe de estado. Sí, Heaven's Ward. Muy buena, muy buena. Esa es mi favorita, de hecho. Y es que también poco he jugado Endless. ¿Qué? ¿Endwalker? Sí, Endwalker. Ah, no, pues por aquí vengo. You've been busy, Kupka. Rompiendo mesas. But where did you go? Dice luego, cuando salga para PC me lo compro. Solo rogaré que mi PC lo banque. Sí. The heart. Pero sí, el 14, a pesar de ser MMO, desde cierto punto del juego I can feel it. deja de sentirse como un MMO normal. Y pasa a ser un Final Fantasy más con su propia historia y gameplay un poco más pesado que otros. No. A ver, es que el gameplay, cuando vas a las mazmorras, sí, es completamente MMO. O sea, y cuando vas a los trials de esos de 16 jugadores, nah mames. Sí, ese sí están muy cañones. Claro, tiene una excelente historia, una muy buena historia, de hecho. A mí en particular, la que más me gustó hasta ahorita ha sido Heaven's Ward. Pero sí, definitivamente. Ya a la hora del juego. Es que sí se siente MMO y está muy bien, a mí me encanta. Bueno, me gustan mucho los MMO. No soy gran seguidor, bueno. No he jugado muchos. Alguna vez, bueno, durante años me vicié con uno que se llamaba Fly for Fun. Así años. Era un free to play que de free no tenía nada porque le pagué ahí más dinero que una consola. Es más que una buena laptop. Bueno, que una buena compu. Por eso me quedó la consigna de no volver a gastar en un juego free to play. Luego intenté jugar un rato Terra, creo que se llamaba. Terra. Otro que se llamaba Dragon Quite, no me acuerdo qué. Just what I needed. Ay, güey, son un madra.
Hmm. Buenos ítems. Denme 2 minutos, hermano. Además, acompáñenme para ir por otra bebida. Ay, 100% no alcohólica. Últimamente me está doliendo mucho la espalda. O sea, últimamente, los últimos 5 años. No, la verdad es que sí. Últimamente, esta semana, algo, yo creo que me lastimé. Luego, después de que me caí la semana pasada y me luxé el tobillo. Pero no estaba luxado, nada más estaba sobreestirado, digamos. Por cierto, qué buen clima hace el día de hoy. En la mañana estaba... De hecho, bueno, ayer llovió cabrón por aquí. Ayer en la noche, en la madrugada, de hecho, bastante fuerte. Hoy pensé que iba a amanecer todo nublado, pero no. No, estuvo nublado un ratito y luego ya salió el sol y ahorita está haciendo airecito. Y qué bueno, porque si no, no se seca toda la ropa. También por eso me tardé, hermanos, porque estaba haciendo quehacer y estaba tendiendo la ropa. Y quería lavar la cocina, bueno, la estufa y eso, pero ya me dio flojera. Otro día la lavo. Bien, pláticas de señoras. Pero bueno, es que si no lo hago yo, nadie más lo hace. Entonces, pues, obviamente, tengo que hacerlo. Y no pienso pagar para que lo haga alguien. Y no por otra cosa, pero no suelo invitar gente a mi casa. Bueno, o sea, amigos, claro, obviamente, familia, ¿no? Todos ustedes que son mis hermanos, por supuesto que son bienvenidos, pero así alguien que entre y salga. Dice Leo, obvio que lo compraré si llegas a ir para PC. No, cabrón. No sé, hacer directos, capítulos como Safer o subir videos ya grabados. Dice DF, desde ese tiempo se escucha que más adelante, cuando lancen otra expansión del 14, agregarán la expansión Stormblood al contenido gratuito para atraer a más gente. Pues sí, no estaría mal. Stormblood, a mí, de hecho, ahorita estoy jugando Stormblood. Bueno, no lo estoy jugando, ya tienen un rato que no juego el 14. Pero en eso me quedé, de hecho. My everything. Mi todo. I've missed you so much. Coca! Güey, ella ni te pelaba. O bueno, o sea, sí, pero no. O sea, nomás te utilizó. I swear to you, my love. We will never be parted again. What's wrong with him? Está enamorado. Y cuando uno está enamorado hace puras pendejadas. Ah, caray. Ah, no, pues con razón. You got away from her. Benedicta! I'll kill you, Roswell! What? Oh shit, he's priming. No, otra vez. A mimir. Dice Mau que se armen los pinches chingadazos.
Come on. Dice, Benedicta tiene una historia jodida por todos lados. Si más adelante en el DLC cuentan la historia de Sid y todo el pedo con Benedicto, Dean y Titán de antes, estaría chido. Sí. Sí, la verdad sí. A mocos. Sí, pero disfruta de esta parte del juego. Te esperan un chingo de referencias. Ah, ok. Ok. Pensé que era como... Nice trick. But if you can do it, then so could I!
Ok. No jodas. Clive aprendió la habilidad de explosión de azufre de titán. Mantén presionado R2 más cuadrado. Ah, no. Mantén presionado y suelta R2 más cuadrado para producir una explosión violenta. Mantén más tiempo para aumentar el tamaño de la fuerza de explosión. Para cancelar la carga. Ifrit es invulnerable al daño mientras carga de explosión de azufre. Sin embargo, la explosión se activará automáticamente si recibe un ataque. Oh, estoy esquivando. Mocos. Ay, le peguen sus piernitas. Ah, mocos. Ah, mocos, estuvo bueno. Ah, se va. Se va a transformar, ¿no? En los... Como esos enemigos que están infectados del éter. A la madre. Eso no es nada, Cypher. Ya vas a ver unos momentos. Mocos. ¡Hala! Jugar la montaña. Miren esos 30 FPS, hermanos. Bueno, ya.
¡Ah, la madre! Ahora sí es titán gigantesco. Y como es japonés, tiene tentáculos. ¿Qué clase de Resident Evil es esto? Ya se parece a Attack on Titan. Ataque de Titan. Si estás en el principio de las referencias, jefe. Ah, ok. ¡A mocos, güey! Hmm. Ah, este sí es igualito al 15. Oh, pues.
Sí, obviamente no me esperaba menos de Titán. Es la misma canción de Titán del Final 14, ¿no? De la segunda parte de la pelea del... Creo que es una versión similar, pero tiene diferencias de ritmo. Sí, sí es similar más bien, tiene razón. No manches, este Titán sí ya se volvió muy locochón. Mocos. Oh.
Ah, otra vez le pegué en su manita. Mocos. Dice bien, exacto, esos son peleas de jefes. Sí, está muy espectacular eso. Mocos. Sí, fíjate bien las cantidades de daño que haces a partir de este punto. Ok. Pues ahorita le hice 500,000, pero... Ah, mocos. Heads up, Hugo! Es un 70,000. $450,000. Ah, no manches, 2 millones, ¿qué? Se tomó moco. Ah, mocos.
Ah. Güey, ¿qué pido con esto? Mocos. A putazo limpio, DPS contra tanque, ¿sí? Dice Mao, estos sí son jefes, no pedazos. ¡A la madre! ¿Qué clase de armadura es esa? No creo que sea de mitril. Le dicen el Manotas, el doctor Manotas. Mocos. Uf. Dice David. A ver. Y este PvP está épico. Ya empezó el caos, empezó la destrucción. Ah, pues obvio que va a subir de nivel. Wow. Y la tectónica. Por 2, la semitransformación requiere la canción de... Ajá. Uf. Adiós, Hugo. O sea, ¿que atravesamos el planeta o qué? Ah, mire, ya quedó expuesto. O sea, destruimos la montaña, güey. Con nuestro desmadrito. Ya sacó la espada. Mocos. Igual que Benedicta, no. Ah, no, de Benedicta sí quedó el cuerpo, ya me acordé. Ninguna de sus victorias las puede disfrutar, todas las sufre, sí, de hecho. Artema. Pues nada, mira aquí nomás. Yet your thirst for power remains undiminished. With every sip you take, you grow in strength, and soon you shall achieve perfection. Okay. I don't know what you're talking about. You will accept us, Mythos. It is inevitable. You were created for this purpose, and you shall serve it. Never!
alive! Don't let him in! Órale. Consciousness. Una conciencia. See now, human will is so insubstantial it cannot exist in isolation. You mitigate its weakness by interweaving it with your consciousness. ¿Qué? A ver, despacio, cerebrito. We believed we had merely to purge you of your will to claim our vessel. It appears we first have to sever every thread of the consciousness that supports it. No ¿De matter. conciencia? The time to build a new world is not yet upon us. We will contemplate. Algo así como lo que era Zidane. Thank you, Joshua. One can no more command the power of ether by drowning its flood than one can constrain the tides by standing in the sea. I had thought Hugo wiser than this, but it seems his head was full of rocks after all. Ese güey me cae mal. Titan was Harvard. strong. Your Majesty, But mythos is stronger. For 5 years, that man lived only for revenge. Clinging fast to a fiction, even as it swept him into the abyss. One cannot change one's nature through force of will alone. Only the Almighty can do that. Hugo Kupka, the man who gave his life for a woman's head. Ah, entonces él fue el que le cortó la cabeza a Benedicta. Like all the rest. Bueno, pues ya se quedaron sin cristal. Dice TF, en este Final Fantasy sí le pagaron por adelantado y bien al director de fotografía. Le metió ganas a todas las cinemáticas del juego, sí, completamente. Sí, le echó ganitas. Ah, no, mira, esto todavía quedó algo de montaña. Uf. Vamos a ver una de los dracónidos. Some medicine, my lord? I have salves, potions, anything you need. Stop bothering me, urchin, or you'll feel the back of my hand. You must consider your health, my prince. If a show of force is needed to keep the Dalmex at bay, you may trust in your dragoons. Esos dragones. I beg you to call on Bahamut only as a last resort. His strength comes at too great a cost. The Empire agreed to an armistice with the Republic, and yet the Emperor still plots its ruin. Pues sí. For now, the Dalmex suspect nothing, and as long as I can hold their gaze, war need not be inevitable. But more than that, Bahamut is the champion of the Empire. When our people look to the heavens, the sight of him gives them hope. Forgive me, Terence. Would that you were my master.
But alas. I will always be your loyal servant. No es cierto, te va a cambiar por otro. Así son los príncipes. Y más en esa época, pregúntale a... ¿Qué príncipe era? Bueno, sí, ¿cómo se llama el hermano de uno de los Baratheon? Should the Council's brazen maneuvering prompt the Republic to tear up their own treaty and launch a new assault, our soldiers would advance to meet them, cutting across the Central Isles, but not in time to prevent their forces from breaching the southern defenses and storming Twinside. And so the capital would become a battlefield. Esperen, no es horario familiar. Esperen que sea más noche. No, más noche capaz que sí se dan con todo. There is one small mercy, at least. You will not be forced to do battle. Esta juventud inactiva. Se nota que el guionista de este juego no lo pusieron a un editor de Disney, sino que lo dejaron escribir lo que quiera. Quedó buenísima la historia. Dion brilla bastante a partir de este punto. Olivier has been made emperor. ¿Oliver? ¿El niño? What is the meaning of this? My father's orders. What were they? Quickly! Yes, Your Highness. His Radiance requests that Your Highness maintain position here and... Ah! Esa es la flor que le pone a su padre, ¿no? El emperador. Bueno, el ex emperador ahora. Terence. Yes, my prince. I must go to the palace. I'll ready your steed. Pero te dijeron que te quedaras. What is it now? Forgive the intrusion, Your Highness. I know you. At ease. We stand in the presence of the Phoenix. Lo que queda. You wouldn't want to get your fingers burned. I hope I'm not interrupting. Not at all. Though I admit, I did not expect such a distinguished guest. How many years has it been since the Remembrance ceremony? 20? El pollito vengado. El pollito vengado. Do I address a ghost? Many have told me that I look like one. But no. I'm alive. Just. Prince Dion of the House Lesage, I have a tale to tell you. ¿Es príncipe Dion de la casa Lesage? O sea, de la misma casa que Annabella. Annabelle Lesage. Ah, cabrón. Es que eso sí ya me perdí. Uy, no puedo. Denme 2 minutos, hermanos. Ahorita regreso, porque esto ya se puso muy peliagudo.
Ya regresé, hermanos, ahora sí. Gracias, hermano. Gracias por eso. Por esa promoción de los likes. Sí, la verdad es que ayuda bastante. Sobre todo para el algoritmo. A New Hope. I'd better give Otto the good news. Dale duro, Otto. Dale duro, Otto. Como nuestro equipo, nunca habrá otro. Gracias, Mau. Gracias por esos likes. Además, los likes son gratis. No les cuesta nada. Tal vez un clic de su mouse, pero... ¿Qué impresión te dejó el final de Kupka? Pobre güey. Pobre güey, lo utilizaron. O sea, como todo, como a Benedicta. como están utilizando a Dion. ¿Hay nuevos enemigos? Sí. Sí. Un coordinador donde morir. Unas avispas. Un gatote. Un asesino. Esto va a estar cabrón. Los 9 cuchillos. Un buen dinero, La mandíbula de Dalmequia. Yo creo que en la semana yo creo que hacemos lo de las cacerías. Your benefactors are a generous lot. Hombre, pues muchas gracias. Corre de lobo terrible. Es que si tan solo supiera qué hace. Anillo de berserk. Este ya lo tengo. Ese me gustó mucho. Ese equipamiento me gustó mucho. Clive, you're back. No, sigo allá. And with glad tidings for once. Hugo Kupka is no more. Kupka is no more. Well, I'll be. All of our comrades who lost their lives back at Sid's place be smiling down at you right now. We had a stallers from Lubor saying Drake's fang had fallen. I expect that was your doing as well, was it? It's a long story. One for the history books, I'll bet. Welcome home, Clive. It's good to be back. Gracias, hija. You look better. I feel it. Se traduce como te ves re buena. You're not leaving me behind again. Dream of it. Otto, any word on the royalist movement since I've been away? Shouldn't you be putting your feet up? If you really want to know, go and have a word with Vivian. Thank you. I will. Habla con Otto, habla con Vivian. Ya les tienen que dar su hora a solas, ¿no crees? Ya se lo merecen, sí, la verdad, sí. Ya ves que en el episodio anterior estuvieron a punto de besarse. And with hardly a scratch on him. I may have picked up one or two. Well, the fact that you came straight to me instead of visiting our resident physiker suggests that you picked up something more important. A scent. The scent of Waludas. But whatever plans Kupka was hatching with the royalists, he took them to his grave. As did his men. Slaughtered by the orcs who'd taken over the Fang. Orcs, Vivian.
I've never seen such creatures in storm before. The Waluders must have ferried them over from Ash, but why? Why work to rescue Kupka only to invade his home, the mother crystal of an allied nation, and let both fall? It makes no sense. Do you know the tale of the blind men and the adamantus? One can often be led astray by focusing too closely on individual details. One must instead see the bigger picture. And what bigger picture ¿Cómo? is there? Dice, Seifer, te advierto, no pidas algo que no podrás mostrar en YouTube. ¿No los crees capaz de mostrar esa escena en el juego con el tono que maneja ahora? Pues de hecho sí podría pasar. The kingdom of Walud claims dominion over all of Ash. It is a nation forged by the bloody conquest of Barnabas Tharm, the dominant of Odin. The Canvarian War of Independence in 849. The Battle of the Twin Realms in 865. The Battle of Belinus Tor in 873. Wheresoever his armies fought, Odin was found where the fighting was fiercest. But of late, the warrior king appears to have laid his sword to rest. Battle rages for control of the crystalline dominion. Yet Tharm sends not a single ship in support of his Dhalmekian allies. Meanwhile, the Blight ravages great swathes of Ash. Yet warlike Walud shows not the faintest interest in laying claim to untouched lands. So why go to the trouble of sending an army of orcs into the heart of Drake's Fang, only to make no attempt to claim the Mother Crystal for Walud? It can hardly be for lack of men. Tharm's armies rival any in the Twins. No. We have not seen the last of the Waluda standard. Odin will ride again. It is but a question of when. And on that day, who will be trampled underfoot? In summary, I know not to what end the royalists betrayed Kupka. I know only that it is part of some broader scheme. A scheme tied to the ambitions of one man. King Barnabas. But there is no need to wallow in confusion. If one is to cure a sickness, one must first identify the symptoms. And your Lord Uncle has volunteered to do just that by keeping an eye on the royalists' movements. He's really throwing himself into this. Indeed he is. Which means all that remains for us to do is await his reports. Well, not quite all in your case. The people of the Hideaway must hear the news. Justice has been done. Hugo Kupka is dead. The wounds he left that night are still raw, especially for those who lived with Sid the longest. Tell them that those wounds might finally begin to heal. Consider it the price of today's instruction. I've never known you to be sentimental. What can I say? I am only human. And we are, all of us, sentimental animals at heart. I suppose we are. Very well. I'll go and spread the word. And how may I assist you today? Ahora que ambos han sucumbido, no hay duda alguna de que Dhalmekia caerá en el caos. Solo preguntas qué pasó con el Parlamento. ¿Crees que los ministros tratarán de mantener la nación a flote? Lo dudo. Tienen poco aprecio por su pueblo y solo están interesados en sí mismos. Ya vuelvo, voy a darle de comer a mis frufritos. ¡Dale, hermano! Dale que coman sabroso. Hugo Havens es el único por hacerlo. Pero ¿por cuánto tiempo podrá mantenerse en pie a los vientos de la ira y la avaricia que amenazan con derribarlo? A ver, eso sí, No, a ver, espera. Lord Comandante, no. Fallecido, Kupka. No. Dominante de Odín. Barnabas Tharm. Dominante de Bahamut, emperador sagrado, emperatriz. Entonces, Annabella Lesage, Silvestre Lesage.
Dion. Ah, entonces es Lesage porque se casó con... Ah, ya entiendo. O sea, por eso antes era Rosefield, porque aquí todavía estaba casada. Ah, o sea, adoptó el apellido. Ah, entonces era mi error. Terrence, Tiamat, que ya murió. Lástima. Cardenal Supremo. El Cardenal Gasponte. Joven de las medicinas. Una huérfana que se gana el pan preparando y vendiendo medicinas. Ok. The state of the realm is ever changing, Clive. Ok. Primero quiero ir a ver si hay nuevas armas o si puedo mejorar, pero no creo porque pues, acabo de derrotar a Titán. No creo que haya actualización de nada. Well, someone looks pleased with himself. It's true what I'm hearing, then. Nothing escapes you, Lady Karen. It's true. Kupka is dead. Es corrupto. No more looking over our shoulders, then. Good. I'm starting to get a crick in my neck. Don't let it go to your head, though. Pero no te creas tanto. Denme 2 minutitos, hermanos. Bueno, mientras... Necesito bajar la ropa. Sí, por fin siento que puedo respirar de nuevo. Ya no tenemos que vivir con miedo. Pues, Clive. Sé que no lo digo seguido, pero lo digo de corazón. Ah, te deseo buena suerte. Para muchos, la existencia de Kupka era más aterradora que cualquier otra amenaza. Pero ahora que murió, por fin podremos preocuparnos de los pequeños problemas de la vida. Yo creo que van a venir problemas más cañones, ¿no? Pero bueno. Y como el capitán de este barco, seguro que te tocará resolver varios de esos. Seguro. Mira, se llama Artífice. Uy, pero... ¿Cuánto cuesta? 2500. Podría comprarla. Agotado. Faja. Cañones de platino. No, pero pues traigo el... Aumenta la generación de límite tras recibir. Disminuye el tiempo de recuperación. Bla, bla, bla. No el cielo. Ah, mira, aumenta la experiencia. Eso estaría bueno. Había uno que aumentaba los puntos de habilidad. Este se me hace bueno, ¿eh? En 20%. Meteorito, metalita. Listo, ya están los frutos alimentarios. Les tocó huesitos de barbacoa con consomé. Ah, mira. Hombre, pues ya hasta comieron mejor que yo. Y sus croquetas. Elixir. Bueno, denme 2 minutitos, hermanos. Dejen bajar la ropa. Porque si no, ya empezó a hacer friecito. Bueno, no friecito, pero sí ya empezó a bajar la temperatura y no quiero que se quede fría la ropa. Denme 2 minutitos.
Listo, hermanos, ¿siguen ahí? Ya subí la... Digo, ya bajé la ropa. Y es que se creen que está, pero como que diluviando allá por el poniente. Como por la zona de Interlomas, bueno, como más al norte. No, sí puede ser como la zona de Interlomas. En fin. Dice DF, bueno, Sefer, me retiro, espero disfrutes de la historia del juego, aún te falta medio juego. Ah, pues qué bueno, porque yo lo estoy disfrutando bastante. Dice Mau, gracias, hermano, dice, hermano DF, nos vemos, cuídate, saludos desde Argentina, suerte, crack. Acá andamos, vientos, hermanos, pues sigamos. Bueno, pues se lo voy a comprar. No la quiero. Finished, are you? Blackthorn, do you have a moment? No, siempre estoy trabajado. I wanted to tell you that Hugo Cooper is dead. I can't tell you how long I've been waiting to hear those words. Me gusta la música que se escucha en este Final Fantasy, es como de esas que recordarás un buen rato. Sí. I'll try to live up to the name. Clive. Bloody riddance. Ya era hora, si no se merecía que le enterraran una espada oxidada, era ese hijo de puta. Aunque ni cagando te pasaría una espada oxidada. Su muerte no nos devolverá a los amigos que perdimos, pero al menos consolará a varios. Entre ellos yo, claro. So, will it be? A ver, artífice +1. Ok, muela, pues ahorita es lo que hay, no hay más. Lengua de fuego, grito. Muela. A ver, artífice +1 que necesito. Ira. Acá. Ah, este es fabricar. No, pero mejorar. Ah, cabrón, espada de diamante. ¡Hola, virga! ¿Y esta dónde la consigo? Artífice +2, 250, 255. Yo quiero esta. Yo quiero la de diamante. Faja de piel de lobo. Faja de seda. Faja de seda +1. Pues esa obviamente no la tengo. Este hueso de albodragón. Faja de seda +2. Nada, me da un poco más de vitalidad, pero me da menos defensa. No, me quedo con el cinturón matadragones. Sí, no, por 1 de HP no lo vale. Muñequeras de cazador. Brazalete de diamante. Cadenas de batalla. No, me quedo con la... Oh, pero esta sí, ¿eh? Espada de diamante. Polvo de diamante, no. Espada bastarda, artificios. ¿Y dónde compro la espada de diamante? No sé. Faja de seda. Bueno, voy a mejorar la artífice. Y artífice +2 que necesito. Meteorito y collar de huesos. Creo que está así. Es que ese de diamante está bien chula. 265, 250, serán 15 más. No sé dónde la pueda fabricar, pero...
Nice work, but it'll do. Yeah, that should do you. Espada de diamante, más 2. That it? Fine. Pues bueno, este artífice no está muy bonita, pero no está mal. No decían las cacerías que te dan esa espada de diamante. Clive, have you come seeking the gift of knowledge? No. To share mine, actually. Hugo Kupka is dead. Oh my. Can it really be true? Look, he's crying. He is. The big baby. And with good reason, children. These are tears of joy. We must offer up a prayer to your parents that the heavens might weep with us. There shall be no lessons today, only thanksgiving and merrymaking. Go, put away your things. All right. Brilliant. Finally, a new dawn has broken. It has. Thank you, Clive. I cannot wait to share the good news. Hippocrates. After Kupka fell, Ultima came to me. I need to know what he is. Have you learned anything? Alas, no. And not for want of trying. I have scoured nigh every historical tome in our collection and found nothing. Not even the sort of conspicuous absence that might suggest a concealment of fact. One is almost tempted to conclude that such a creature never existed. But I saw him. Pero claro que existe. I don't doubt that you did. A menos que Artema sea... It seems you are the only one who has. To others, como Ifrit, ¿no? Naught. We see only that which he leaves in his wake, like some terrible force of nature beyond the ken of mortal man. A bringer of death. Whether the Ultima you met with was the being itself, or merely another projection of its power, I know not. But until I do, my investigations shall continue. Thank you. It means a lot. Pues sí. Right. Let's see if Otto has anything else for me. Is there something I might assist you with, Clive? Look around you. Still. Why? I have said it many times. Pero tener un ladrón, claro. His story is end. Were you aware? ¿Los portadores tienen prohibido tener hijos? ¿Por qué? But what of the twins themselves? Fíjate, la niña tiene el don de la magia y el niño no. Al crecer alejados de la ciudad no han tenido que sufrir de la manipulación. Significa que no necesariamente los portadores, bueno, hijos de portadores también son portadores. Yes, change will come. I have compiled some new entries, if you would like to see them. Now this, I
I believe you will find most interesting. La orden sagrada de los escudos de pluma negra, cabrón. Ah, claro. El nombre oficial de la Orden de Caballeros establecida por la provincia imperial de Rosaria, cuyo objetivo es perseguir y purgar a los portadores y aquellos que los protegerán, se les conoce como escudos negros. You wish to study the tomes? Puf. Bestiario, ¿a poco? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ups, ya nos faltan pocos. Ramu, Garuda. ¿Quién será este? Titán, Bahamut, Odín, Tifón. ¿Quién será este Esper? Arnabas de Warlord. Dios de Weloth. Sí, como se diga. Cielo de lamento, ok. Bueno, se compra después. Vamos con Otto. Barely sat down since you came home. Vivian got you running errands or something? Just spreading the word. So, the professor's got a soft side, has she? I'd never have guessed. No. She was right, though. Everyone was glad to hear the news. But you ain't told everyone. I can think of plenty of friends back at the old hideaway who'd sleep more peacefully for knowing. Not least of all Sid. You should tell him. You're right. I should. And I will. Well, when you do, be sure to take Mid with you. She's been going at it hammer and tongs down in that workshop of hers, trying to do her father proud. I can't remember the last time she visited the old sod's grave. Very well. I'll suggest it. Ok, vamos por Myth. Clive. It was luck. Luck a lot. But now, thank you. Anything catch your eye? Cabrón. Seen enough? Bueno, vamos primero con Myth. Y ahorita. Editors started reading books that don't have any pictures in.
está abajo entonces? Ah, caray. I went up to give some greens to the chocobo. No mames, no, si está allá. Come up with something soon. All right, Clive? What do you want? I'm going to visit Sid, and I thought you might like to come with me. Sorry, I'm too busy for all that right now. I've got to get this thermal displacement stack sorted. Thermal... displacement stack. Here. And this is for... Only the fastest, finest ship the world has ever seen. The Enterprise. El Enterprise. Me and my dad designed it together. Where other vessels rely on the fickle winds to drive them through the water, ours is fitted with mithril engines. And those things have got more push than a behemoth in a bad mood, and more heat than all the hells put together. Which is where the stack comes in. I may have already talked some tight-lipped shipwrights into putting the hull together for me in a little dockyard in Canva. But the stack's a bit more involved, so I'm building it here. Thing is, it's so involved that I'm running behind and it's starting to hold things up over at the shipyard. I'll come and see my dad, though, when I'm done. Whenever that is. Is there anything I can do to help? Good old Clive. I were hoping you'd say that. First things first. I need some parts meching. The stack will be made up of 3 major components. There's the plating, here, that channels hot vapors away from the engine. The helm over the top, that disperses all that heat into the air. And the shielding around the sides. That stops the rest of the ship from going up in flames. A full suit of armor, then? Probably best to take it one piece at a time. Then you'll need to start with the plating. Everything else fits onto it. I've got the designs and the list of materials here. Show these to Blackthorn. He'll know what to do. I can't make head nor tail of them. Luckily, you don't need to. Okay. Fancy a look at the list, do you? Anything catch your eye? Pero está bueno porque aquí te dicen las misiones secundarias, ¿no? Que generalmente son pueblos que ya no visitas. Good day to you. The crystals we get from it. Are we had to dig a new cellar? Ah, Clive. Your timing is exquisite, as always. I have a concern which you may be able to assist me with. Go on. There are whisperings afoot of shadowy figures having been sighted outside the village. Rustlings in the undergrowth, suspicious noises. My people fear that they are being watched. It may be no more than a surfeit of nerves, understandable in the current climate, or it may be the prelude to something altogether more dangerous.
Given what I hope you'll forgive me calling your nose for trouble, I wondered if you might investigate. Sí, se puede. Of course. Excellent. You might begin by speaking with the good citizens of Lostwing. Listen to their tales, and make what you will of them. All right. I will. Right. Let's see what the people of the village have to say. I'd better find out if this is just nerves, or something we need to take more seriously. You alright, Sid? Something on your mind? Pues sí, fíjate que andaba aquí pasando y de pronto me dijeron que se lo estaba cargando la chingada, ¿es cierto? Have you noticed anything unusual? Oh, that. No, sorry, can't help you. I heard the rumours, mind, from the lads working over at the vineyard, but none of them has seen anything either. All right. Thanks anyway. Gracias por nada, hija. Yo mientras me sirvo otra bebida. 100% no alcohólica. Qué agusticidad, de verdad. Me pregunto si cuando me jubile, si es cuando me jubilo, seguiré disfrutando de estos domingos por la tarde. Aunque la verdad, hermanos, yo siempre he dicho y he deseado que ojalá yo pueda trabajar hasta el último día de mi vida. No sé qué haría si no trabajara. Me sentiría yo creo que un viejo inútil. But when can I go on a special Crystals we get from the tailor all but worthless. It's not just the crystals. Claro. Están perdiendo el poder de la magia. Do you have a moment? There's talk of suspicious figures in the woods. Have you seen anything out of the ordinary? No, but I've heard something. Sound of scraping metal, like someone sharpening a sword. Where was this? In Lorbert's Pass. Was out foraging for herbs when I heard it, screeching out from between the trees. Ran back here as quick as my legs would carry me, and I ain't been back since. I see. I'll look into it. Thank you. Seems Lorbert's Pass is our best bet then. What do you say, Torgal? Shall we go and investigate? Sí, deberíamos. ¿Es la diosa Gregoria? My children, for we are blessed by good Grieger. Ready those 3 barrels round the front. Let's go on the caravan south. Uy, no era allá arriba entonces. Ah, súper arriba. Sí, ya sé dónde. Entonces por acá. Ah, menso, pues, claro. No use calling Ambrosia now.
¿Qué pasa, viejo? Bueno, hermano, los dejo por un rato. Me tengo que preparar para ir al trabajo. Nos vemos. Dale, hermano. Dale, dale. Al ratito nos vemos. Suerte. Black Shields. Here. What the hell are you doing here? What is it to you? Not that we give a damn. All that matters to us is that you don't leave here alive. Why were they here? Were they planning an attack on Lostwing? I need to warn Quint. Good day to you. Super spin. The crystals we get from the temple. Clive, how goes the hunt for our sinister figures? I found some black shields hiding near Lorbert's Pass. They're gone now. Black shields. The Empress's former bloodhounds. Oh, sí. Though they serve another master now. One who means to root out and destroy both me and those I care for. And it would appear the pack has finally caught the scent of its prey. Damn it all. I had hoped I would have more time than this. More time to prepare. But if we are cornered, we have no choice but to bite back. Es correcto, vamos a contraatacar. We shall. I'm sorry. You're going to need to explain. Who do the Black Shields serve now? And why would that person want you dead? Because I want him dead. Who? The former Lord Chief Justice of Sanbreque. All that I have built here is for him. I don't understand. Why him? Why Lostwing? I suppose it is better that you know the truth. Okay. I was a member of the judiciary once. So sickened was I by the injustice of this world, I swore to fight it. And fight it I did in my own small way. I saw more than a few corrupt officials condemned to the very cells into which they had thrown blameless innocents. Men to whom the law was but a scourge to turn against the powerless. And throughout, it was the Lord Chief Justice who backed me, who was my one true ally in the quest to see justice done. So what changed? I discovered that he hunted bearers for sport.
I was a fool to think he shared my hatred of venality and vice. His support for me was no more than a facade, a means of ridding himself of his rivals, a mask to hide the rot beneath. I filed suit against him immediately. His response, however, was rather more visceral. He had my entire family slaughtered, and he faced no punishment whatsoever. I lost everything. My loved ones, my livelihood, my position, the faith I had once held that any modicum of justice might be achieved through the courts. So I set about enacting my own. I tracked down every soul who served him and slit their throats myself. But the man himself proved an altogether more difficult target. With money and power come protection. And so I saw that I would need an army of my own. I came here to Lostwing and began recruiting like-minded individuals. And everyone here knows this is why you do what you do. Of course. They too have lost loved ones to the bearer hunts. Seen faultless friends sent to the gallows to spare the guilty. All under the watchful eye of the Lord Chief Justice. Our wounds are the same. And our cause is the same. We are comrades. And our revenge is already in motion. We know where he hides, how numerous and well-trained his guard. What we did not know until now, however, was that his plans may already be in motion too. Quentin. Our time is short. He may move against us at any moment, unless we move against him first. My friends and comrades, it begins. Make ready for war. Ah, cabrón, ¿y no lo vamos a acompañar a la guerra? Eso se me hace un poco manchado, la verdad. O sea, no ir, pues. I'm not going to change his mind. No, obviamente no. Take a sniff, good sir. Gone, just like that. Not so much as a by your leave. What's the matter? It's my apprentice. He up and vanished while my back was turned. I'd go and look for him myself, but I've got a bakery to run. A bakery that's now short one pair of hands. Loath though I am to rely on the kindness of strangers, I'm at a loss. Please, Sí, claro. see if you can find him. Para eso estoy. Justamente para encontrar personas perdidas. Soy como XHGC al servicio de la comunidad. I wouldn't be surprised if he was off somewhere mooning at Drake's Fang. He used to work there, you see. Poor fool left his heart in its hollow. All right. Then that's where I'll start. Oh, where did all the men go? Come on. Yeah!
De verdad nunca fui para acá, ¿verdad? Qué raro. Thanks, Gal. Ah, está viendo lo que quedó de la montaña. Excuse me. What do you want? The baker sent me to find you. I am a sorry, selfish sod, aren't I? Sí, Certainly de not hecho. a baker. Master must have ruled the day he took me in. Time was the sight of the fang used to calm my nerves. But now look at her. I take it you missed the Mother Crystal. I hated her, but she was all I knew. Worked her mines for years. And when she shattered, part of me shattered with her. I had to trade my pickaxe for a rolling pin. But I'm no good at baking. Every loaf I touch collapses. My bread's as hollow as I am. She was the only thing that could fill the hole inside me. Oh, I loved her, damn it. But now she's gone. She's never coming back. What am I supposed to do? I ask her. How does a shell of a man learn to live again? Try to remember the good times. Do that, and the Mother Crystal will be with you no matter where you are. Even in the bakery. What a fool I've been. Thank you, my friend. Thank you. You've opened my ¿Qué eyes. mamada es eso? I have to get back there right away. Farewell. Wait. Suppose you won't be needing an escort then. My carpets. Take a sniff, good sir. You'll be Ah, there you are. The man who lit a fire under my wayward apprentice. Though I worry you might have stoked the flames a little too high. He damn near ran me down trying to get to my oven. Master, it's ready. Behold the Drake's Balm. A truly unique creation. I dare say it is. Como hay gente malagradecida. Sí. A perfect likeness of the Fang herself. Her steepled peaks, her fulsome spurs, her inviting hollow. True, my loaves collapse more often than not, but what's the Fang without her crater? Why, no Fang at all. And look, inside.
She's filled to bursting with a bounty of beautiful crystals. Salt crystals! Master, I have found my purpose. I must use my work here to preserve the memory of the Fang. Bueno, lo importante es que ya encontró una razón. Not only is my apprentice back, but he's finally pulling his weight. With any luck, I might even have a new delicacy on my hands. I don't know how you did it, but you have my thanks. Ah, bueno, pues de nada. Now, Blackthorn, can I ask a favor? ¿Otra vez? It's for Mid. This my last chance to say I'm otherwise engaged. Spare myself the arseache. Go on then. What is it this time? She said you would know. Here. Krieger's teats. Por las tetas de Gregorio. What the hell you'd want this for, but I can make it. Won't be easy though. And I'll need help. Get Gavinotto in here, will you? All right. So Mid's roped us all in here again, hasn't she? Typical. Still, if that's what it takes to get her to visit Sid's grave, I'll do what I can. And, what is it we need to do, exactly? Take a look at this. It's this plating. The usual sword-grade steel won't work. We need something that can get very hot, very fast, and still keep its shape. That means an alloy. Something that won't break or buckle at the temperatures she's talking about. Which is where you lot come in. I need materials, and I've got my work cut out already. You'll have to fetch them. ¿Qué tal, hermano? José Neria Casimiro, bienvenido. Stardust, they call it. As for the rest of the stuff, my usual supply should have it in stock. It just needs buying and bringing back here. Well, we'll get it done quicker if we split up. One of us should probably give you an hand coating the sand. And the other can go and get the rest from this supplier. Right then. Well, make your minds up who's going where. We can get this over with. You going after the Stardust then, are you? Which one of these two lucky souls is going with you? Gav, obviamente. Gav, you're with me. All right then. So, where do we find this Stardust stuff? There's a river that runs through the southern reaches of the Velcroy. It's the black sand that washes up on its banks that you're after. Southern reaches of the Velcroy, eh? That's down past Dalamil. I'll go and scout the place out. See about hiring us a wagon to bring the stuff back to. All right. I'll meet you by the river. While you're off having a paddle, I'll pick up the rest of this stuff from the tool supplier. Take care. You two, eh? Don't go letting him fleece ya. Fleece me? I'd like to see him try. In your own time. No había fijado que Blackthorn tiene quemada la 100.
Looks like I found the river. There's Gav. Sorry to keep you, Gav. Better late than never. I've had a quick scout about, and I reckon round here's our best bet if we want to grab as much of this Stardust stuff as we can. Don't know what Blackthorn's planning to do with it, though. I asked over in Dalamil, and they seem to think it was worthless. But if Stardust is what Blackthorn wants, Stardust is what he'll get. There's plenty of this stuff lying about, just begging to be bagged. Then let's get bagging, shall we? We shall. Race ya. So this is Stardust. It just looks like black sand to me. Ah, caray. Yo no puedo pasar. Ah, es que no está sobre el río. Bueno, no completamente. Oh, pues. That should be enough for now. Let's see how Gav's getting on. You finished? How much did you get? Enough. Suficiente, claro. Oh, you win. That might even be enough for old Blackthorn. Hey, before we go, do you mind if we have a chat? ¿Y ahora qué quiere? Nah. Feels like ages. Denme 2 minutos, hermanos. Ya regreso.
Listo, hermanos, ajá. We had the chance to talk. You know, man to man like. It does, doesn't it? Es que de una vez puse la sopita. Back when you first took Sid's name, we were talking all the time. La sopita del pipirín. Working out what to do in that. Bueno, la verdad es que nada más puse el agua. And there still is. Those shoulders of yours starting to feel the strain. Hardly ever see you around the hideaway nowadays. Always on some errand or other. You can take a day off, you know. Says the man who spends most of his time behind enemy lines. Only 'cause you keep sending me there. ¿Quieres un descanso? Count on you, Gav. Likewise. So you keep sending me wherever you need to, and I'll keep going. Safe in the knowledge that I have a home to come back to. Thanks to you. Ah, qué chido. Right. That's enough soppy shite for one day. We better get this lot back to Blackthorn before he slings his hammer at someone. You go on ahead. And try to get some rest once you're there. Oh, I plan to. Believe you me. After Blackthorn gets what he needs, of course. Dice David, ¿chopita de mamá o instantánea? No, instantánea, hermano. Ya que hago la salsa y los coso los jitomates, le ajo la cebolla, no, instantánea. Y no sabe tan mal. Le pones un poquito de ajito, bien molido. Y y con eso se mejora bastante. Un poquito de es que tengo ahí un preparado que es para sazonar, que tiene cebolla, ajo en polvo y un poco de pimienta. Y con eso se mejora bastante. Let's hope this is all Blackthorn needs. Blackthorn, got everything you need? Yeah, I do. Cheers for the stardust. Should be enough to be getting on with. We should go out on maneuvers together more often. You know, it beats sneaking around on your Todd all the time. I'll make a start on putting this thermal plating together then. It'll take some time, mind. So if you've got other things to be getting on with, I could do without you breathing down my neck. Thank you, Blackthorn. I'll let Mid know construction's underway. Suppose we'd better be getting back to work too. Así es. He cracked the crystal too? You're joking. Confío en que dice Sid 2, confío en que me perdonarás por ponerte a ti y a tu tío a prueba. Estoy seguro de que un hombre de tu posición puede entender lo importante que es ganarse la confianza de otros, sobre todo en tiempos como estos. Ahora tú te ganaste la mía y te puedo asegurar que no será fácil perderla, que este sea el inicio de una relación fructífera, Rusena. Ah, bueno.
I went up to give some greens to the chocolate. Mid hasn't been. Editors started reading books that don't have any pictures in. If I don't come up with something soon. You'll be pleased to hear that Blackthorn's started work on the plating. Excellent. 1 down, 2 to go. So, what's next? The helm, of course. For this, we'll be repurposing fallen scrap. Salvage from the ruins? I thought that material was all but impossible to work. Ah, but we don't have to. I'm sorry. Just so happens there's one particular ruin that's broken into exactly the right shape and size pieces for what we need. ¿Ah, sí? What's the name back there? I'll give you all the details. Fulanita. What's her name? Right. What's her name? Elena. Oh, Sid, is this about the helm? Yes. Mid said I should speak with you. I'll show you the plans then. Mm-hmm. Here you see the mithril engine, in which mithril is burned to generate heat. That heat is then harnessed to produce motive force. Excess heat is dealt with by means of the thermal displacement stack, which disperses it into the surrounding air. Now, were we to rely on thermal plating alone to achieve this effect, the rate of excess heat buildup would far exceed the displacement coefficient of the plating. In other words, the reactor would overheat and eventually explode. This is where the helm comes in. It connects to the plating, you see, and serves as a sort of thermal sink to absorb all that excess energy. Our experiments have shown that fallen ceramics are remarkably thermophilic. They can withstand and absorb levels of heat far above anything we are able to make today. And not only that, they're also waterproof and immune to rust, making them the perfect material for our protective hood. If sea or rainwater were to enter the reactor proper, it would vaporize instantly. The forces produced would tear the ship from stern to... You can stop there. I understand. Mid said we might be able to use parts of a fallen ruin. Where would I find it? Ah, yes. It's in Lorbert's Pass, near Lostwing. The thing is, well, I probably should have arranged to have the pieces we need brought here sooner. You see, a certain unwanted visitor has taken up residence there. It's no longer a matter of just walking in and taking them. It's, going to be considerably more dangerous than that. I see. Then I suppose I'd better deal with this unwanted visitor for you. Would that help? Oh, very much. Thank you, Sid. I'll gather my team and head there right away. We'll meet you outside the ruins. Bueno, que ahí nos veremos. I'll be taking you all to a storehouse in the Bales. Leave anything you don't need behind. ¿Y ahora qué pasó? Que la chingada. Run like the wind.
safe. Oh, there you are, Sid. Thanks so much for coming. Sí. The, ruins are just over there, as is the creature I told you about, I'd imagine. Would you mind? Of course. Sí, claro. I'll be right back. En este momento regreso. Dejen ver si ya se calentó la agua. Allá. Ay, se me olvidó comprar la crema. Bueno. Déjenme bajo el juego, digo el fuego, porque si no luego se me olvida. Ahora sí, querido ser. Jaja. Un domingo cualquiera. Anybody home? This must be our unwanted visitor. Time to go. Okay. All yours, Torgal. Nice try. Too slow. Nice try. It's over. ¡Ah, qué rápido que se murió! Bueno, no es cierto, pero... The things I do for you, Mid. Thank goodness you're safe. Sí, bueno, tranquilo. You shouldn't have any trouble now. Indeed. Well, don't let us keep you.
See that everything is transported safely back to the hideaway. All right. I'll let Mid know you're on your way. Aumenta la duración de las sales en 10 segundos. Que dice, clava las manos de Titán al suelo provocando que la tierra se eleve, impacto lanza a los enemigos por los aires. A ver, primero quiero maxear. Uy, todavía no me alcanza. La de Garuda tampoco. Ah, sí, la de Garuda sí. Esta no. Aumenta el daño de la puntada de ala flameante. Ah, es el que tengo. Aumenta el daño de sísmico 8%. Tormenta eléctrica. Disminuye, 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 disminuye. Un segundo, está bueno. La defensa en 30. Aumenta temporalmente el ataque. Nunca de evasión, ya lo tengo. Aumenta el daño. Disminuye el tiempo. Aumenta el ataque. Disminuye el tiempo. Aumenta el daño. ¿Se acuerdan que había un accesorio que nos daba más puntos de más daño? Ya. Aumenta la eficacia curativa, no. Aumenta el ataque en 7. No, nada de esto. Creo que lo tengo que comprar. Que nos aumentaba la cantidad de puntos. De habilidades, así me interesa. ¿Quién lo vendía? Is it business or pleasure? Ambos. Carga automáticamente los hechizos mágicos, no. Aumenta generación 3%, no, no. Disminuye el tiempo, no. Disminuye el tiempo, no. Aumenta la cantidad de heals, no. Bueno, de guilds. Aumenta la experiencia, no. Aumenta los puntos de habilidad obtenidos, este lo quiero. En 15%. Ah, en 20%. No sé si lo quiero equipar, pero quiero quitar aquí que tengo, aumenta a este. Sí, este. Anillo Berserker me dé fuerza. Sí, quiero más puntos de ataque. Creo que me tardé en comprarlo, pero bueno, ni modo. ¿Qué? Ah, tengo que hablar con Myth. Back, are ya? What do you want? That it? Fine.
¿Tú no puedo comprar la espada de diamante? No. Finished, are you? Editors started reading books that don't have any pictures in. If I don't come up with something soon. Mid. Helena has recovered the material for the helm. She'll be along shortly. Excellent. Another job well done. And just one remaining. Right. Right, the shielding. This one's a bit of a bugger. So, The plating's enough to stop the engines going pop, but those things will still be spitting out enough fire to set the rest of the ship ablaze. Which is why you need proper shielding. A prism for the dragon's breath that's blazing away inside. I thought a triple thick layer of tempered steel might do it. Or more of the stuff that the Fallen use, but they'd both be too heavy. The helm and the plating are bulky enough as it is. Add any more weight and the whole ship would be at the bottom of the briny before we'd even started. I need something light. But I've racked my brains and I just can't think what would do it. well, if I were in need of obscure knowledge, I know whose counsel I would seek. Hippocrates. Yeah, well, I'd thought of that, obviously. I've got all the details written down here. Can you take this to him, see what he makes of it? Right away. I went up to give some greens to the chocolate. Thanks to Sid. The man. Hippocrates, do you have a moment? Ah, claro, para ti siempre, guapote. This time. Could you take a look at this? Shouting for an engine. Whatever will that girl think of next? What are these notes around the edges? She has some specific requirements for the materials. The shielding needs to be able to resist extreme heat on the inside, and yet remain cool enough on the outside not to set the ship alight, while also being light enough not to sink it. As you can imagine, she's struggling to find anything that meets her needs. I see. I wondered if you might know of a solution, or if you might be able to search the records for one. Perhaps it is not a different material she requires, but a different approach. What do you mean? Consider the lake we have made our home. Its blighted waters eat away far more quickly than fresh water or even brine, at timber and steel alike. And yet, we have made a home here from those very materials nonetheless. We have. Bardolph must varnish every board twice over to keep it from rotting. And Obelisk complains that without a constant supply of pitch. I see. Early Gregorian histories speak of a preparation known as moon dew. It is said to be able to resist even the most ferocious flames. Before the dragoons tamed the worms and wyverns of the realm, nobles would daub their castle walls with it in order to guard against dragon fire. So if we could recreate it... It might be applied to some material or other,
in order to provide the protection Mid requires. As to how best to apply it and to what material, perhaps Bardolph and Obolus might be of assistance. I shall speak to them and see what wisdom they might have to offer. If you would be so kind as to procure the necessary ingredients, I shall discuss the specifics of how it might be most effectively put to use with our two friends. The knowledge of the past may yet prove useful to we of the modern era. Thank you, Hippocrates. And since you're asking others to help you, perhaps I should too. So you need a hand, do you? We do. I'll be heading to market for the ingredients we need. I could do with some help. And some company, too. The other can assist me in researching how best to prepare the shielding itself. Can we count on your aid? Always. Well, if Jill's game. Thank you. I am sure either of these fine young minds would prove indispensable in my research. I leave the decision as to who will go with whom in your capable hands, Clive. Ah, bueno. So, Clive, have you made your decision? Who will accompany you on your little excursion? Mm-hmm. Very well. So then, what do we need to find? I have taken the liberty of preparing a list. Here. White chocobo eggs. Pepio nuts. Are you sure this list is right? Everything on here seems very edible. I would have thought the ingredients would be a little more exotic. Though these items may seem mundane, they have potent effects that are rarely exploited. Effects for which they were once highly prized. So much so, in fact, that they were harvested almost to extinction, hence moon dews having fallen from favor. Now, of course, they can be obtained with ease. You should be able to find everything you need at the market in Northreach. Is that so? I've been meaning to visit Northreach anyway. I'll set out now. Join me there when you're ready. I will. Until then. You two enjoy yourselves. You too, Talia. Obviamente iba a elegir a Jill, o sea, sobre todo porque ahora sé que hay una conversación única, digamos. Oh, where's Jill? Do you see anything you like? Come back again. Cochinote. Dice. Keep them poachers nice and chilled. I won't have you spoiling another. Fetch. Esto no lo había visto. ¿Qué es eso que está allá? ¿Otra garuda?
Cabrón. ¿No nos habíamos matado ya? Aruna. Suprama. Digo, Soprana, Cabrón. Oh, pues. Ni tan mal. Rest well. I know I will. Ah, 2300, puta madre. Bueno. Are those Pepio nuts? How goes the hunt for ingredients? I've only just started. I'm sure everything we need is somewhere amongst all these stalls, though. Seguro Why que don't sí. we split up and see? We'll take a couple of ingredients each. All right. What am I looking for? How about you look for the Pepio nuts and some garlic? Pepper nuts. I'll Okay. find the other things we need.
We can meet by the gate when we're finished. You'll not find a bruised fresh cuts. Come and get them before they go. We haven't much, but you're free to look. I hope it's to your liking. Good day. Sí, gracias, gracias. How the hell is anyone Oi, don't touch anything. And Pep your nuts. That's everything. Let's see how Jill's getting on. Keep them pilchers nice and chilled. ¿Qué tal, Mao? Hola, hermanos, ya volví. ¿De qué me perdí? Casi de nada, hermano. Realmente casi de nada. Bueno, excepto que... Did you find everything? ¿Te fuiste antes o después de que derrotáramos a Titán? Garlic and pepio nuts. Perfect. Now all that remains is for Harpocrates to somehow turn all this into what Mid needs to keep her engine cool. But before we head back, would you walk with me a while? Claro. Para ti lo que quieras. Me fui después de que... Ah, bueno, pues ya con eso, hermano. Entonces no te perdiste, no te perdiste realmente de nada. ¿Ya estás en tu trabajo? It does. It's good to get away from all the battle and bloodshed for once. Just being here reminds me of when we were children. Do you remember walking down Market Street in Rosalith, taking in the sights and smells? How could I forget? What with Torgal's antics. Remember how his nose would prick up at the scent of sausages? He'd go racing away and we'd have to go running after him. We wouldn't catch you now, would we, boy? Was there anything you wanted to buy for yourself while we're here? There was, yes. Well, sort of. Molly in the kitchens told me about a place that sells particularly good pies. Thought you might like to share one with me. I would. Thank you. And I saw some bread. Dice Mau, sí, ya estoy en mi trabajo y disfrutando de este directo. Qué bueno, hermano. Bueno, qué malo que ya estás trabajando, pero bueno, qué bueno que estás aquí. What do you think? ¿Mañana hasta qué hora sales? But then I tried a slice of the butcher's dry-cured ham and it was just... Oh. You all right? Sorry. It's just... you're right. I really do feel like a child again being here with you. Clive. Is it wrong of me to enjoy this? Claro. No, Jill. This is how life should be. Estoy hasta las 8:09. ¿Por qué a las 8:09 y no a las 8:00? I hope so. Thank you, Clive. Well, ya empezó el amor, dice Daviel. I need to give these ingredients to Harpocrates and Talia. I'll see you at the hideaway. Take care. I will. Bueno, si te vas a enamorar de alguien, pues
que sea Shiva. ¿Estás de acuerdo? O sea, no hay mejor mujer. Ya me empalagó. I wonder how Harpocrates is getting on with the moon dew. We're seeing troops amassing at every corner. Ah, sí, mira, hicimos esta Haruna. Dice Mau, porque siempre mi relevo llega tarde, nunca llega a las 8. Eso habla muy bien de ti, hermano. Siempre estás ahí, aunque llegue tarde tu relevo. Sí, porque cualquier otro se iría a las 7:50. Y ya si llegó, no, ni modo. Dice Abiel, pero si es por Shiva, mamacita, hasta me dejo congelar. Sin duda, hermano, ya empezó el amor. Con Shiva cualquiera se enamora. Pues es que sí, hermano, o sea... Sí, yo también. O sea, por Shiva yo sí me dejaba congelar. Welcome to the Patron's Whisper. Kuka, when I close my eyes. Only I don't. I wish you would. Come to claim your just desserts? Un ejemplo. Ah, mira, 800 puntos de habilidad. A la madre. 410. Ay, no me va a alcanzar. Ah, sí. Sí, claro que me alcanza. You earned this. Here you are. Ah, o sea, no... Una vez que ya los... Ah, o sea, no me cuesta. Uy, tan bruto que soy. You earned this. All yours. Yo pensé que me costaba puntos. Mira, nada más que bruto que soy. Bueno. Ahora sí vamos a las habilidades. No, una vez que llegas a la cantidad, pues ya. Entonces, mira, vamos a maxear esta. Porque esta me encanta. Sobre todo porque cura HP. Empezamos debate. Si tuvieran a cualquier waifu de Final Fantasy, ¿quién les gustaría que fuera la dueña de sus quincenas? Qué buena pregunta, hermano. ¡Hola, madre! Todavía 4000, no jodas. $4000 para maxearla, no mames.
Mm. ¿Qué? Dice Mao, para mí, mi waifu sería Tifa, me gusta mucho. Para vos, hermano David y hermano Seifer, ¿cuál sería su waifu ideal de Final Fantasy? De Final Fantasy. ¿Mi waifu ideal? Puta madre. Qué difícil decisión. De todas las waifus, o sea, incluidas Esper, incluidas personajes principales, incluidas personajes secundarios. Estoy pensando, de todas. Acá, What's that for you, dear? Sí, todas. Por persona. Quistis del 8, dice Rainier. Quistis, es que... O sea, Quistis, justo estaba pensando, Quistis... Es que idea. De todas las waifus. Dice Mau, sin duda Quistis es hermosa. Sí, es hermosa. De todas las waifus. How's work on the shielding progressing, Hippocrates? Well, very well indeed. And thanks in no small part to your kind assistance. I was just explaining to Tarja how we might best go about preparing the moon dew. And now that we have all the ingredients, we may begin. You can count on me. I've mixed more than a few mysterious concoctions in my time. I'm sure you have. What about the shielding itself? Work is underway. Estoy pensando. Ahorita iba en Rosa, en Rydia, en Lena. Sí me fui un poco lejos. Tifa Eris. Mira, Tifa tiene un bar, o sea, eso cuenta, o sea, porque hay que considerar todo, hermanos, no solo la apariencia, la actitud, sino lo que han logrado en la vida. Estoy pensando en Yuna, Lulu, en Beatrix, del Final Fantasy IX. En Freya, también del 9. No mames, es que Freya no descansó hasta que no... A ver, se los voy a poner, a ver, rápido. Espera. Se los voy a poner así, o sea, ¿por qué estoy considerando a Freya del 9? Porque Freya no descansó, literal, o sea, hasta que no logró su cometido de encontrar con su amado. Y cuando lo encontró y resultó que había perdido la memoria, se quedó con él. O sea, es que no mames, yo quiero a alguien que me ame así. Por eso la dudo tanto, hermanos. Well, I better go and give Mid the good news then.
Es que también en el 14, puta madre. Menfilia me encanta, me súper encanta. Dice Javier, esas eran mujeres, chingada madre. Sí. De todas las waifus. Es que es difícil. Pero yo creo que hoy, el día de hoy. Es que Menfilia también es una gran waifu. Y lo pierde todo. De hecho, no les quiero spoilear, pero o sea, Menfilia de hecho hasta pierde la vida. O sea. Sidney. ¿No sabes quién sería? Gentiana, pero Gentiana. In a manner of speaking, Hippocrates knew of a substance that's highly resistant to heat, a coating that should provide the protection you need. He's supervising the construction. Ok, yo creo que de todas, sí, por cuestión de lore, de intención, del final que tuvieron. De todas las waifus de Final Fantasy. Puta madre, es que. Lucrecia estaba loca. Me gustaba, pero estaba loca. ¿Cómo se llamaba la mamá de Aerys? Ifalna. Ifalna. Ay, ¿cómo se llamaba la mamá de Aerys? Ifalna. Same difference. Whatever you call it, I ain't putting it together in here. It's cramped enough as it is. Let's take this outside. Mid, you get all the parts lined up on the deck. I'll take care of the rest. On my way. Oh, and bring me the biggest hammer you can find. This is going to require some precision. Qué buena pregunta. De Brave Exvius, ¿quién me quedaría de Brave Exvius? Cómo no, chiquita mamá. Bueno, es que ya desapareció del planeta, pero... ¿cómo se llama? Las veritas de la luz. ¿Quién más? También tiene una historia interesante. Pero hacía muchas locuras por Raegan. ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Será? Fuck for that. I'll be feeling my hammer arm for weeks. Thank you, Clive, Blackthorn, everyone. That's one down, just 3 more to go. I'm sorry. Perdón. I'll tell you. The Enterprise has 4 mithril engines, and we'll be needing a displacement stack for each. Okay. You don't mean... No quieres decir que... Don't worry. Now they've got a finished one to work off. My gang in Canva can build the rest. Good luck to them, I say. Right, I'm off to get a sling for this elbow. Any other work comes in, keep it to yourselves, eh? Dice David, yo tengo 2. Una Brave Exvius sería Fina Obscura y la otra sería Chica Coneja del 12. ¿Cómo se llama? Fran. Que no me acuerdo el nombre. Fran. Dice también la que es hermosa, dice Mau, es Yuna del Final 10. Es Mau, sin duda, hermano David, Fina Oscura es hermosa y con el látigo que te pegue. Eso que...
Dice bien, mi waifu de niño era Garnet y es que su trans, claro, esas eran mujeres, chingada. Checa mis comentarios de arriba, sí, hermano, justo, justo. Sí, Fran del 12, la coneja. Bueno, yo me quedaría el día de hoy, en este momento, con Lulu, de Final Fantasy X. Y les voy a explicar por qué. Aparte de que tiene un par de muy buenas razones, ¿no? Es tremendamente hermosa. Una, estaba enamorada, bueno, amaba al hermano de Waka. Y cuando falleció, fue una pérdida que ella tuvo y se repuso. Ella era una guardiana de un invocador. De hecho, lo que ella nos cuenta es que llegaron hasta las planicies y justamente en la cueva de ¿cómo se llama ese Eidolon? Yoshi. Ay, no me acuerdo, el samurái. Ahí mataron a su invocador. Y se supone, o sea, los guardianes se supone que tienen la obligación y el deber de proteger a sus invocadores, ¿no? En su peregrinar. Y aún así, después de eso, después de haber fallado como guardián de invocador, fue en el peregrinar de Yuna, ¿no? Y todavía por si fuera poco, ¿no? Tuvo un hijo con Waka, o sea, tenía la intención de ser madre. Entonces, guapa, eficiente, buena Black Mage, se repone de sus pérdidas y además es mamá. Jale, y además es ama de casa y seguramente me va a hacer unos frijolitos refritos re buenos. Por eso me quedaba con Lulu, fíjate. Nothing. Just daydreaming. Thinking about the Enterprise sailing off over the horizon to shores unknown, searching for a land untouched by the Blight, just like me and my dad planned. So if the worst came to the worst and every scrap of soil in the twins turned Está bien, mis respetos por esa decisión, Sensei. Esa sí es una mujer de élite. Sí, la verdad, sí. Por lo menos en mi pensar, sí. You see, one last chance just in case we needed it. But now she's so close to being finished, I've realized I don't want it to be that. I don't want it to be just a lifeboat for us to cling to if things get desperate. I want people to sail aboard her by choice, not from the lack of it. In a world where we're not just trying to survive, but where we can actually live. I'm working on that. And I'll do everything I can to get you what you want. Don't you always? All right. My mind's made up. As soon as the Enterprise is fit to sail, I'm putting her under your command. ¿Ah, sí? Muchas gracias. I'm trusting in yours. Are you sure about this? Something tells me it's what my dad would have wanted. I'd be proud of you. You were gonna visit his grave, weren't you? I was. And you can come too now that your little project is finished. Right. There's just one thing I need to finish up first. Won't be a mo. All right. I'll let Otto know you're coming. Meet us in the mess when you're ready. Aye, aye, Captain. Ok, una nueva carta. They told me she was building a ship. Dice David. Otro debate de todas las waifus. Esto con todos y Esper. ¿Cuál sería para ustedes si relación más tóxica que tendrían? Ojo, conociendo su historia de por medio. Las waifus.
asumo que te refieres a que, aunque te hagan daño. Here, Sid. Reckon you might be just the man to help me out of a bit of bother, if you've a mind to. Let's hear it. Well, it's about this alembic the chief's got me making. Lovely bit of kit it is. Bunging a solution you want splitting, and it will separate it out, just like that. Problem is, it won't always get rid of all the impurities. And with some of the stuff we need it for, that ain't good enough. Which is why I've been looking for something to filter the liquid we'll be cooking off. And that's where I was hoping you could help me out. Claro. Dice, exacto. Que aunque te hagan daño. Pero ¿por qué querría que me hicieran daño? Es que... A ver, hermano David, ¿tú por quién te irías? Pon el ejemplo. Blackest blight water through it, and it comes out clear as a mountain stream. So, I did a bit of reading about where I might be able to get hold of some. And do you know what I found out? It's only the blimmin' bones of a bomb king. Creo que ya tengo la mía, pero bueno. A ver. If you wouldn't mind. I saw a billet on the hunt board for one just the other day. Would have gone myself, but, well, fighting dirty great balls of flame isn't exactly my forte. You, on the other hand... All right. I'll see what I can do. Okay. Thank you kindly. And a good hunting, eh? Ay, airecito, qué agusticidad. Sí, lo sabía. La secretaria de Shinra. La secretaria... No, la... Sí, esta Scarlett, te refieres. La rubia, ¿no? La rubia que está re sabrosa. Ah, la madre. ¿En dónde está? La vasija de Sambrek. Ok. Dejé ver, perdió más que cercano donde se descubrió. Las ruinas del barco volador pertenecientes. Ajá. Ok. La vasija Sambrek. Ok. Cabrón. Por eso, pero... Pues tengo que ir, ¿no? Y ya. Ray Bomb. La vasija en Sambrek. Wing.
Norvent. No me acuerdo que ya hubiéramos ido a la vasija. Zambrek. All right, Clive. Asterix. We'd finished sending half the hideaway traipsing across the twins, has she? I swear, that girl'd do anything to put off visiting her old dad's grave. Dice David, se obsesionó por ser reconocido y crear acá cosas con materias, además está chula, dice Rainier. Pues ya, pues ya me quedo con Génova. Esos tentáculos intergalácticos en todo mi puerco, dice. Yo me quedaba con Medea. Esa sería mi waifu tóxica. Güey, no mames, Medea me va a matar. Su idea es conquistar el mundo. Mi nombre es Seifer, o sea, obviamente voy a ser su caballero siempre. Entonces, yo digo que ahí estaría. ¿Recuerdas? No importa que seas el enemigo del mundo, yo seré tu caballero. Además que está hermosa idea. I offered to take her across, but she wouldn't wait. Just paid for a dinghy and rowed off. Oars going like the clappers. Got some life in her, ain't she? But anyway, I was on my way up to see you, as it happens. Got a letter for you. Urgent, by the sound of it. One of your uncle's men said I was to hand it to you in person, post-bleeding haste. And you're here now. Thank you, Obelith. Don't mention it. What tidings, uncle? Dice bien, muy cierto, muy cierto. Dice, querido sobrino, mi viaje a Camber fue todo un éxito. El amigo del que te hablé no solo aceptó compartir el contenido de su caja fuerte con nosotros, sino también me puso al tanto de los sucesos que acontecieron en las ciudades libres, gracias a los cuales me enteré de las hazañas de cierta jovencita amiga tuya. Aunque yo personalmente creo que el proyecto del Enterprise de la señorita Telamon podría llegar a buen puerto, dudo que las autoridades de Camber vean con buenos ojos el uso no autorizado de sus puertos, sin importar lo abandonados que puedan estar. De hecho, si mi amigo ya se enteró de esto, es posible que los maestros de los gremios nos hagan una visita pronto. Ese es el motivo de esta carta. Me gustaría contar con la ayuda de tu espía Gav durante 1 o 2 lunas, 2 meses, para que vigile a cualquiera que intente entrometerse en nuestros asuntos y nos avise de posibles ataques. Espero que puedas brindarme una respuesta satisfactoria tras considerar mi petición. Tu tío Byron. Trouble in Canva. Well, I'll need someone to keep an eye on Mid. So what? Mid got us to do all the dirty work and then just sailed off into the sunset? It seems that way. Well, nothing we can do about it now. But next time you plan on visiting Sid, you might want to tie her to something before you suggest it. Don't be so hard on her. Got to admit, the dirty work was kind of fun. Everyone pitching in, all that bollocks. Just like when we built this place. You're right. Anyway, we all set to head to the old hideaway?
I could do with getting to Canva pretty sharpish. Wouldn't do to keep Lord Rosfield of the Seven High Houses waiting now, would it? Not after he asked for me personally. Gav will be leaving with me. Will you mind the place while we're gone? You can count on me. Sí, Just claro. be sure to give Sid and the others my regards. All right. Oh, by the way, Jill will be joining us too. She's got some things to take care of, but she'll meet us there. I hope she's telling the truth at least. Hmm. Viejo Sith. Well, Sid, I remember what you told me. But if no one is listening to what you have to say, you may as well not say it. Dice David, si hablamos del 8, me quedo con Ultimecia. A esa bruja sí dejo que me la ¿Qué? ¿Quién dijo eso? His shadow looms over us no longer. It's a pity the Phoenix can't be in two places at once. If he'd have been with us, maybe he could have done something for the lost. Not even the Phoenix can bring people back from the dead. Life has a beginning and an end. Claro. So we must live while we have the chance. And not as slaves to the crystals, but as free men. May we join you? Hodor. Lady Karen, what a pleasant surprise. I thought I'd drop by and see how you were all doing before heading off to restock my supplies. Ah, qué buena It wasn't foto. the most scenic view back then, but it were never as bad as this. I know. The Blight March is on. Blight March. And soon, there will be no escaping sights like these. So our mission remains unchanged. We cannot stop until every Mother Crystal is gone, and their thirst for ether with them. The only one that remains in Storm is Drake's Tail in the Crystalline Dominion. Our next target. We're going to Twinside. It's the capital of the Empire these days. I wouldn't like to think how tightly guarded they've got the place. Not that that'll stop you, but we do well to scout it out before you go charging in. We would indeed. If you're off to the Dominion, you can take this great lump with you. Goods. Oh, I am sorry. Have you forgotten you're the most wanted man in the Twins? I thought you might like to disguise yourselves as the attendants of a travelling trader, assuming you've no better ideas. You wanted to buy yourself some tools, didn't you? Well, now's your chance.
You're letting me go with them? Oh, thanks, Nan. Stop that! You'll break me bones, you grey galoot. There's a caravan that runs back and forth between the Dominion and the Bocklad markets. It's managed by the Merchants Guild. Just show them Goots' traders pass and you'll be on your way. It'll be a damn sight less risky than footing it the length of the Crystal Road. That's for sure. Thank you, Karen. And glad to have you with us, Goot. Okay then. I'll get me things and I'll meet yous there. See yous down in Bocklad. Get off! Me poor fingers! Jill, you're with me. Understood. And Gav? Already on my way, Captain. Be careful. Aren't I always? Gav es chido. Siempre confiable. Do you see that, Sid? Your protégé's making a proper little outlaw of himself. Pues, ¿saben qué, queridos hermanos? Yo creo que hasta aquí le voy a dejar. ¿Por qué? Porque ya me dio hambre. Entonces voy a ir a cenar algo rápido. Bueno, ni tan rápido. Al fin que ya está la sopita. Y en un ratito regreso. ¿Va? ¿Va o no va? Dice David, y esto, niños, se llama recordar las memorias de los que nos precedieron y pasar a las nuevas generaciones. Es correcto, querido David. Así que bueno, yo por lo pronto me despido. Recuerden dejar su like, recuerden suscribirse y compartir este hermoso directo. Yo fui Safer y hasta luego. Nada más déjenme ver si puedo salvar, porque capaz que ni he salvado y... bueno, nada más dejamos esta escena. De Dalmequia. Ok. Aquí andaremos. Gracias, hermano. Bueno. Ahora sí, déjame voy a cenar. Ahorita nos vemos. Va, y negra al que falte.